Wo-ne yaŋ wo kaŋ araŋ go ga di, manti kala communauté Amaana, a wane hari kaŋ ga ti gaakasina kaŋ a kande saarayey do. Taaso day manti kala voyage way no. Donc voyage waya, nga no araŋ go ga di hari kaŋ ga ti film wo-ne wo ra. Iri si mo kala hunkuna lahadi, kaŋ ka ga saba nda kaŋ août hando a jirbi sintina no. Tubaarikalla, masha Allahu, iri ga hin ga ne kaŋ borey ma di ngey boŋ se, a ga ba boro fo ma deede bora se. Donc, communauté Amaana laabo taaso ne kaŋ araŋ daŋ care ra. Irikoy ma te jama me a me talaato se arzanna ŋwaari. Mate kaŋ araŋ go ga di taaso, iri goono ga a filme. Hala iri ga to burwetey ga. Mate kaŋ araŋ go ga di a. Tubaarikalla, masha Allah, borey go goyo ga mo. Boro kulu si ba sufura ma nga yana. Taasay no-ya da Irikoy ga ba kala day ganda. Sanda mate kaŋ araŋ go ga di a da, communauté Amaana burwetey ngey no wo-ne yaŋ. Burwetey mo da i na laasaabo te, i si kala ngey boro 10. Kumbay ngey no ga ti wo-ne yaŋ wo kaŋ araŋ goono ga di, ngey mo si kala ngey boro 10. Burwetey boŋ da araŋ guna, araŋ ga di kaŋ jiga waya go no ga dake i boŋ. Yaadin ga, mate kaŋ hunkuna me wo-ne wo ra, gaakasina kaŋ i konda saarayey do classement te da no-ya. Yaadin ga, kumbay ngey no wo-ne yaŋ ganda ngey kumbu boŋey, jigey goono ga dake a boŋ, burwetey mo sanda mate kaŋ araŋ goono ga di a da. Yaadin ga, da araŋ guna burwetey se jine kayna fo, araŋ ga di taasi guwey ngey mo go no. Yaadin ga burwetey ga da jigey, i ga no boro ga bisa, hala boro ga koy ga to taasi guwey kaŋ go ga zeeri-zeeri care ga. Jama mo, tubaarikalla, araŋ di mate kaŋ saarayey go, borey kande ngey kambe hina gumo, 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 kaŋ naŋ saaray wo-ne yaŋ wo day, hasarawey kaŋ yaŋ haro koy ga du ga te saaray kaŋ yaŋo gaakasina nga no wo-ne. Kala day iri ma ne kaŋ iri nda araŋ care banda, taasi guwey kaŋ yaŋ borey konda a banda kaŋ araŋ di burweti waya, ngey wane jigey, sohõ iri ma ka taaso, nga mo a wane kabuyaŋo. Ihinza, itaaci, igu, iddu, iyye, ahakku, yagga, 10. A wane meyo day ne, alaama day ne, ay kwaara din. Alhamdulillahi, Allah wo kaŋ ne groupe Belgique borey day, haŋ kaŋ yaŋ Communauté Amaana. Communauté Amaana, i wane alkawlo kaŋ i ci ay se za ga yaŋ to hunkuna, alhamdulillahi, Allah a furo kamba ra, i di a, i kande iri se voyage 10, la traite wana. 30 000, 30 000. Yaadin no i kande iri se voyage 10. Alhamdulillah, Allah, sohõ iri koy, iri na zanka donton i ma koy sambu burooti 10, da kumbu 10, da diga 10. Insha Allah, sohõ diga day no iri ga batu, comme ça i ma ka nga bumbo, i ma filmer, i ma cabe i se. Irkoy ma bana nda gomni. Irkoy Taala ma bay haŋ kaŋ se i n'a te. Irkoy ma sufura boobandi. Amin. Assalamu alaikum.